Fjöltingishamur lærðu mörg tungumál samtímis. Efni kennslunar, eldhúsáhöld. Diskur. 盘子、 皿、 접시, skál. 碗、 ボール、 그릇, bolli. 杯子、 カップ、 컵, krús. 马克杯、 マグカップ、 머그잔, glas. 玻璃杯、 グラス、 유리컵, Undirskál. 茶碟、 受け皿、 받침 접시, gaffall. 叉子、 フォーク、 포크, skeið. 勺子、 スプーン、 숟가락, teskeið. 茶匙、 ティースプーン、 티스푼, matskeið. 汤匙、 大さじ、 큰 숟가락, hnífur. 刀、 ナイフ、 칼, smjörhnífur. 黄油刀、 バターナイフ、 버터 나이프, matarprjónar. 筷子、 箸、 젓가락, servietta. 餐巾、 ナプキン、 냅킨, diskamotta.
餐店。ランチョンマット。식탁 매트. Doeker. 桌布。テーブルクロス。식탁보. Porter. 锅。鍋。냄비. Panna. 平底锅。フライパン。팬. Stekerpanna. 煎锅。フライパン。프라이팬. Skaftpotter. 长柄锅。片手鍋。편수냄비. Lok. 盖子。蓋。뚜껑. Ketit. 烧水壶。やかん。주전자. Tekana. 茶壶。ティーポット。찻주전자. Kanna. 水罐。ピッチャー。피처. Bachki. 托盘。トレー。쟁반. Framreiðsluskál. 盛菜碗。盛り鉢。서빙볼. Framreiðsluskeið. 公用勺。サービングスプーン。서빙 스푼. Skurðabretti. 砧板。まな板。도마. Flysjari. 削皮器。ピーラー。
필러, Rivjord. 擦丝器、 おろし金。 강판, Á flashcardsluna eru yfir 180 þemastokkar í boði og þú getur lært mörg tungumál samtímis í þeirri samsetningu sem hentar þér. Skannaðu kóðan, opnaðu þennan stokk og búðu til þína eigin tungumálasamsetningu.